Kupa, mana kupa ini apa namanya? Kiro kokoh kayak gitu. Kita main bacot-bacot musuh, eh. Jadi kan, kita kan ngechat kan ini kan. Nah, mana bacot, balas bacot itu kita lock terus. Ada dak ya? Aku kan live streaming. Buat harum nih klasik. Mana belum masuk? ML aku. Loginnya taruh pro player. No. Dak ada Mobile Legend lah, ya. Aku buat apa gitu? Nah, ini simpen ini. Aku galak jualan HP online. Apa? Ngirim-ngirim barang. Lemaknyo dari Nimo dak terkeluar kalau live streaming kan. Kalau di Om Red tu galak mati-mati, makanya kena ganti HP dulu. Berat kali. Dah. Scary Dreams. Ah, apa artinya juga? Keren dak? Tidak. Pro player kan dak make namo dio dewek. Cak LG, R7, wah, gitu kan Scary Dream, mimpi yang buruk. R15. Bukan motor aja kau. Apa gawe melak-melak namo macam tu? Anime nanya kau tu, ganti nama anime. Tapi yang film kartun Jepang tu lah. Oh, mak itu galo mereka tu. Naruto gile. Cak Clay, eh. Clay, Clay kan itu Clay. Siapa itu? Naruto gile. Pakai apa kau? Lupa dah. Aku nak pakai Mia be. Aku bingung nak skin mano ini. Oh, tapi sayang, Spectre aku bagus ya. Dak apa-apa, nambah BR ini. 新月の光は暗闇を突き破る。 Kita bacotin mereka. Tengok, skin star. Ya, betul. Malah apa nak nonton ini bikin? Bot itu. Dak lah, asli dio. Bot sikok ya biasanya. Nambah dewek, nah, nambah, nah. Turun lagi sikok. MPR Scary Dream, Scary Dream. Wah, apa yang terjadi, Bung? Orang lima mengeroyoknya, Bung. Masa Scary Dream. MPR Scary Dream, Scary Dream. Wah, apa yang terjadi, Bung? Orang lima mengeroyoknya, Bung. Masa Scary Dream. Wah, apa yang terjadi, Bung? Orang lima mengeroyoknya, Bung.